la hom' de vi kreita, kaj pro Krist' de morto kvita, sola sen laŭdkanto restus, kia honto tio estus. Tial mi sub via beno, vekiĝante en mateno, tuj alvokas vin sincere, por vin, Dio, laŭdi vere. Dum nin mem la dormo benis, al aliaj morto venis, ni rehavas freŝan vivon, do fortegan dankmotivon. Vin, ho Patro, mi adoru, vin, ho Filo, mi honoru, vin, Spirito Sankta, same, ĉiam kaj eterne. Amen. En la nomo de la Patro, kaj de la Filo, kaj de la Sankta Spirito. Amen. La Sinjoro estu kun vi. Kaj kun via spirito. Gefratoj, por ke unuiĝo kun Kristo ricevigu al ni la fruktojn de Eŭkaristio, ni konfesu niajn pekojn. Mi konfesas al Dio Ĉiopova kaj al vi, gefratoj, ke mi ege pekis per penso, parolo, faro kaj neglekto. Mia kulpo, mia kulpo, mia tre granda kulpo. Tial mi petas la beatan Marian ĉiam Virgan, ĉiujn anĝelojn, la sanktulojn kaj vin, gefratoj, preĝi por mi al nia Sinjoro Dio. Kompatu nin la Ĉiopova Dio, kaj pardoninte niajn pekojn, li gvidu nin al la eterna vivo. Amen. Sinjoro, kompatu nin. Sinjoro, kompatu nin. Kristo, kompatu nin. Kristo, kompatu nin. Sinjoro, kompatu nin. Sinjoro, kompatu nin. Gloro al Dio en la altoj, kaj sur la tero paco al la homoj de lia bonvolo. Ni laŭdas vin, ni benas vin, ni adoras vin, ni gloras vin. Ni dankas al vi pro via granda gloro, Sinjoro Dio, ĉiela Reĝo, Dio Patro ĉiopova, Sinjoro Filo ununaskita, Jesuo Kristo, Sinjoro Dio, ŝafido de Dio, Filo de l' Patro, kiu forigas la pekojn de l' mondo, akceptu nin, kiu forigas la pekojn de l' mondo, akceptu nian petegon, kiu sidas dekstre de l' Patro, kompatu nin, ĉar vi sola estas sankta, vi sola Sinjoro, vi sola Plejaltulo, Jesuo Kristo, kun la Sankta Spirito, en la gloro de Dio Patro. Amen. Ni preĝu. Via graco, ni petas, Sinjoro, antaŭiru kaj sekvu nin ĉiam, por ke helpe de via patra asisto ni neniam malzorgu bonajn farojn. Per nia Sinjoro Jesuo Kristo, via Filo, kiu vivas kaj regas kun vi en unueco kun la Sankta Spirito, Dio en ĉiuj jarcentoj. El la libro de la Saĝeco. Mi preĝpetis, kaj Dio donis al mi prudenton. Mi alvokis, kaj spirito de saĝeco venis al mi. Mi preferis ĝin pli ol sceptrojn kaj tronojn, kiel nenion mi taksis riĉaĵojn antaŭ ĝi. Eĉ la plej riĉa gemo ne estis komparebla al la saĝeco. La tuta oro kompare al ĝi estas kiel iom da sablo, kaj arĝento nur kiel koto. Mi amis ĝin pli ol sanon kaj korpan ĉarmon. Mi preferis posedi ĝin pli ol lumon, ĉar el ĝi eliras ia sunlumo nesubirebla. Kune kun ĝi venis al mi ĉiuj bonaĵoj. En ĝi estis nekalkulebla riĉeco. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. La favoro de la Sinjoro nia Dio estu sur ni. La favoro de la Sinjoro nia Dio estu sur ni. Instruu nin kalkuli niajn tagojn, por ke ni vivu kun saĝeco. Turniĝu al mi, Sinjoro, kiel longe vi atendas, kompatu viajn servantojn. La favoro de la Sinjoro nia Dio estu sur ni. Satigu nin matene per via graco, kaj ni kantos kaj ni ĝojos dum nia tuta vivo. Ĝojigu nin tiel longe, kiel ni estis en la sufero, kaj tiom da jaroj, kiom ni vidis mizeron. La favoro de la Sinjoro nia Dio estu sur ni. Viaj faroj aperu al viaj servantoj, via beleco al iliaj infanoj. La favoro de la Sinjoro nia Dio estu super ni, benu Dio la agadojn de niaj manoj. La favoro de la Sinjoro nia Dio estu sur ni. Haleluja, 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 haleluja. Haleluja, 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 haleluja. Beataj tiuj, kiuj estas antaŭ Dio malriĉaj, ĉar Dio donas al ili sian regnon. Haleluja, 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 haleluja. La Sinjoro estu kun vi. Kaj kun via spirito. El la Evangelio laŭ Sankta Marko. Gloro estu al vi, Sinjoro. En tiu tempo, dum Jesuo ekiris survoje, venis iu renkonte al li kaj, genuiĝante antaŭ li, demandis lin: Bona majstro, kion mi faru, por ke mi posedu la eternan vivon? Jesuo diris al li: Kial vi nomas min bona? Nur Dio estas bona kaj neniu alia. Vi konas la ordonojn de Dio: Ne mortigu, ne adultu, ne ŝtelu, ne diru falsaĵon kontraŭ iu, ne trompu, respektu vian patron kaj vian patrinon. Kaj tiu respondis: Majstro, ĉi tion mi jam observis de mia juneco. Jesuo rigardis lin kun granda amo kaj diris al li: Iru, vendu ĉion, kion vi havas, kaj disdonu al malriĉuloj. Tiam vi havos trezoron en la ĉielo. Poste venu kaj sekvu min. Sed li montriĝis pro tiu respondo embarasita kaj foriris malĝoja, ĉar li estis tre riĉa. Jesuo, rigardante la disĉiplojn, kiuj estis ĉirkaŭ li, diris: Estas tre malfacile por riĉuloj eniri en la regnon de Dio. La disĉiploj miris pro tiuj vortoj, sed Jesuo insistis: Pli facile estas por kamelo trairi truon de kudrilo, ol por riĉulo eniri en la regnon de Dio. La disĉiploj miris eĉ pli ol antaŭe kaj diris unu al la alia: Kiu do povas sin savi? Jesuo rigardis ilin kaj diris: Al homoj estas neeble, sed ne al Dio, ĉar ĉio estas ebla al li. Jen la parolo de la Sinjoro. Al Kristo estu laŭdo. Karaj gefratoj, gesamideanoj, juna, riĉa homo el la hodiaŭa evangelio ektimis, ke proksimiĝante al Jesuo, al lia instruado, li malfaciligos sian vivon. Multaj homoj vidas en postuloj de Jesuo ne liberiĝon, sed preman ŝarĝon. La evangelio certe estas postulema, sed ĝiaj postuloj ne superas la homajn eblojn. Estas Dio tiu, en kiu ni trovas forton por plenumi la postulojn de la evangelio. Nia amata papo, Sankta Johano Paŭlo la Dua, komencis sian pontifikadon de la alvoko, kiu aŭdiĝis kaj daŭre aŭdiĝas en la vasta mondo: Abbiate paura! Ne timu! Tiuj ĉi vortoj kondukas nin kaj la tutan eklezion. Ne timu! Vortoj de la resurektinta Sinjoro. Ne timu, diris Kristo al la apostoloj kaj al la virinoj post la resurekto. El la evangeliaj tekstoj rezultas, ke lia patrino, Maria, ne ĉeestis tiam. Firma en la kredo, ŝi ne timis, tute ne timis. Sankta Virgin, vi gardas Ĉenstoĥovon helan. Gardu ankaŭ nin, esperantistojn. Ni ekstaru. Mi kredas je unu Dio, la Patro ĉiopova, kreinto de la ĉielo kaj de la tero, de ĉiuj aĵoj videblaj kaj nevideblaj, kaj je unu Sinjoro Jesuo Kristo, ununaskita Filo de Dio, kaj en la Patro generita antaŭ ĉiuj jarcentoj, Dio el Dio, lumo el lumo, Dio vera el Dio vera, generita, ne kreita, samsubstanca kun la Patro, per kiu ĉio estas farita, kiu por ni homoj kaj por nia savo descendis de la ĉieloj, kaj per la Sankta Spirito li enkarniĝis el Maria la Virgulino kaj fariĝis homo. Krucumita por ni sub Poncio Pilato, li mortis kaj estis entombigita. La trian tagon li resurektis laŭ la skriboj, ascendis al la ĉielo kaj sidas dekstre de la Patro, kaj li revenos kun gloro juĝi la vivantojn kaj la mortintojn, kaj lia regno estos senfina. Mi kredas je la Sankta Spirito, Sinjoro kaj Viviganto, kiu devenas de la Patro kaj de la Filo, kiu kun la Patro kaj la Filo same estas adorata kaj glorata, kiu parolis per la profetoj, kaj je unu Eklezio, sankta, katolika kaj apostola. Mi konfesas unu bapton por la pardono de la pekoj, kaj mi atendas la revivigon de la mortintoj kaj la vivon en la estonta mondo. Amen. Ni preĝu al Jesuo Kristo, kiu liberigis nin de la malbono. Sinjoro, aŭskultu nin. Sinjoro, aŭskultu nin. Por ke la Sankta Eklezio spertu sin unu, ni preĝas al vi. Por ke en la tuta mondo regu la paco, ni preĝas al vi. Por ke ĉiuj homoj komprenu unu la alian, ni preĝas al vi. Por ke vi gardu nian landon kaj niajn familiojn, ni preĝas al vi. Por niaj karaj mortintoj, samideanino Danuta Lisicka, kaj niaj forpasintaj gefratoj, ni preĝas al vi. Por ni mem en niaj zorgoj kaj problemoj, ni preĝas al vi. Per vi, Sinjoro, ni laŭdas la Patron en la Sankta Spirito, nun kaj eterne. Amen. Patro el ĉiela Dio, sur la teron sendu vi vian sanktan amradion, sur la teron sendu vi vian sanktan amradion, sur la teron sendu vi. Preĝu, gefratoj, ke mia kaj via ofero estu akceptinda ĉe Dio, la Patro Ĉiopova. La Sinjoro akceptu el viaj manoj ĉi tiun oferon por laŭdo kaj gloro de sia nomo, por profito nia kaj de la tuta sankta Eklezio. Akceptu, Sinjoro, niajn preĝojn kaj oferojn, kaj per ĉi tiu sankta sakramento malfermu al ni la ĉielan gloron, per Kristo nia Sinjoro. Amen. La Sinjoro estu kun vi. Kaj kun via spirito. Leviĝu viaj koroj. Ni havas ilin ĉe la Sinjoro. Ni danku al la Sinjoro nia Dio. Estas inde kaj juste. Vere estas inde kaj juste, ĝuste kaj save, ke ni ĉiam kaj ĉie danku al vi, Sinjoro Patro Sankta, Ĉiopova, Eterna Dio, per Kristo nia Sinjoro. Li, kompatante niajn erarojn, volis naskiĝi de Virgulino. Per la kruco li liberigis nin de la eterna morto, kaj leviĝinte el la mortintoj, donis al ni eternan vivon. Kaj tial kun la anĝeloj kaj ĉefanĝeloj, kun la tronoj kaj la regadoj, kun ĉiuj ĉielaj sanktuloj, ni kantas la himnon de via gloro, senfine dirante: Sankta, sankta, sankta estas la Sinjoro, Dio de legiaroj, plenas de via gloro la ĉielo kaj la tero. Hosana en la altoj. Benata kiu venas en la nomo de la Sinjoro, Hosana en la altoj. Patro vere sankta, prave laŭdas vin la tuta kreitaro de vi farita, ĉar per Jesuo Kristo, via Filo kaj nia Sinjoro, en la potenco de la Sankta Spirito vi ĉion vivigas kaj sanktigas, kaj vi senĉese kunigas al vi la popolon, por ke de la oriento ĝis la okcidento estu donata al via nomo sankta oferaĵo. Nun humile ni petegas vin, Patro, sendu vian Spiriton sanktigi ĉi tiujn donojn, kiujn ni konsekris al vi, por ke ili fariĝu la korpo kaj la sango de Jesuo Kristo, via Filo kaj nia Sinjoro, kiu ordonis al ni celebri ĉi tiujn misterojn. En la nokto, en kiu li estis perfidita, li prenis la panon kaj al vi dankante benis ĝin, rompis kaj donis al siaj disĉiploj dirante: Prenu kaj manĝu el ĝi vi ĉiuj, ĉar tio estas mia korpo, kiu por vi estos oferdonata. Simile post la vespermanĝo li prenis la kalikon kaj al vi dankante benis ĝin kaj donis al siaj disĉiploj dirante: Prenu kaj trinku el ĝi vi ĉiuj, ĉar tio estas la kaliko de mia sango, de la nova kaj eterna testamento, kiu por vi kaj por multaj estos verŝata por forigo de la pekoj. Faru tion je mia rememoro. Jen la mistero de la kredo. Ni anoncas vian morton, Sinjoro, kaj konfesas vian resurekton, ĝis kiam vi revenos en gloro. Pro tio, memorante pri la savodona pasiono de via Filo, pri lia mirinda resurekto kaj ĉieleniro, kaj atendante lian duan alvenon, ni prezentas al vi, Sinjoro, kiel dankesprimon ĉi tiun vivan kaj sanktan oferdonon. Rigardu favore kaj agnosku en la ofero de via Eklezio la viktimon, per kies oferdono vi volis repaciĝi, kaj al ni, kiuj nutriĝas per la korpo kaj la sango de via Filo, donu la plenecon de la Sankta Spirito, kiu igu nin unu korpo kaj unu spirito en Kristo. Li mem faru el ni eternan donon de vi ŝatatan, por ke ni povu akiri la promesitan regnon kun viaj elektitoj, kun Beata Maria, la Virgulino kaj Dipatrino, kun viaj beataj apostoloj kaj glorplenaj martiroj, kun Sankta Johano Paŭlo la Dua kaj kun ĉiuj sanktuloj, niaj perantoj ĉe vi. Pro tiu ĉi repaciga ofero ni petas vin, Patro, donu al la tuta mondo pacon kaj savon, firmigu en kredo kaj amo vian Eklezion, pilgrimantan sur la tuta tero, kun via servanto, nia papo Francisko, kun nia episkopo Vaclavo, kun la tuta episkoparo, kun la klerikaro kaj la popolo, kiun vi elaĉetis. Aŭskultu favore la preĝojn de ĉi tiu familio, kiun vi kunvokis, kaj ĉiujn viajn disigitajn filojn, amema Patro, kompate rekunigu. Indulge akceptu en vian regnon niajn forpasintajn gefratojn kaj ĉiujn, kiuj forlasis la mondon en paco kun vi. plenumu nian esperon, ke ni povu kun ili por ĉiam vivi kaj ĝui vian eternan gloron, per Kristo nia Sinjoro, pere de kiu vi hodiaŭ donas al la mondo ĉion bonan. Per Kristo, kun Kristo kaj en Kristo, al vi, Dio Patro ĉiopova, en unueco kun la Sankta Spirito, estu ĉiu honoro kaj gloro eterne. Amen. Per savaj ordonoj admonitaj kaj per Dia instruo formitaj, ni kuraĝas preĝi. Patro nia, kiu estas en la ĉielo, Patro nia, sanktigata estu via nomo, Patro nia. Venu via regno, Patro nia. Fariĝu via volo, kiel en la ĉielo, tiel ankaŭ sur la tero, Patro nia. Nian panon ĉiutagan donu al ni hodiaŭ, Patro nia. Kaj pardonu al ni niajn ŝuldojn, kiel ankaŭ ni pardonas al niaj ŝuldantoj, Patro nia. Kaj ne konduku nin en tenton, Patro nia, sed liberigu nin de la malbono, Patro nia. Liberigu nin, ni petas, Sinjoro, de ĉiuj malbonoj, donu favore pacon en niaj tagoj, por ke helpitaj de via kompato ni estu ĉiam liberaj de la peko kaj sekuraj kontraŭ ĉiu danĝero, atendante la beatan esperon kaj la alvenon de nia Savanto Jesuo Kristo. Ĉar via estas la regno, kaj la potenco, kaj la gloro eterne. Sinjoro Jesuo Kristo, kiu diris al viaj apostoloj: "Pacon mi lasas al vi, mian pacon mi donas al vi." Ne atentu niajn pekojn, sed la fidelecon de via Eklezio, kaj degnu laŭ via volo pacigi kaj unuigi ĝin, vi, kiu vivas kaj regas eterne. Amen. La paco de la Sinjoro estu kun vi ĉiuj. Kaj kun via spirito. Interŝanĝu la pacosignon. Ŝafido de Dio, kiu forigas la pekojn de l' mondo, kompatu nin. Ŝafido de Dio, kiu forigas la pekojn de l' mondo, kompatu nin. Ŝafido de Dio, kiu forigas la pekojn de l' mondo, donu al ni la pacon. Jen la ŝafido de Dio, jen tiu, kiu forigas la pekojn de la mondo. Beataj la alvokitaj al la festeto de la ŝafido. Sinjoro, mi ne estas inda, ke vi eniru sub mian tegmenton, sed diru nur unu vorton, kaj resaniĝos mia animo. Laŭdu vin kun adoro, ĉar vi amegis nin, amegis nin ĝis fin. kaj bona kiel pan, Sinjor. Vin kun adoro, ĉar vi amegis nin, amegis ĝis la fin, amegis nin ĝis la fin. Ni prenos grenojn, loloj forĵetante, ĉar jam aromas spik' per freŝa pano. La ter' fariĝu nun por ni altaro, la pano estu nia komunio. Bona kiel pan, ĉar vi amegis nin, amegis nin ĝis fin, amegis nin ĝis la fin. Bona kiel pan, Sinjor, la Eklezio laŭdu vin kun adoro. Ĉar vi amegis nin, amegis ĝis la fin, amegis nin ĝis la fin. Ni preĝu. Ni preĝpetas humile vian bonecon, Sinjoro, por ke ni, kiujn vi nutras per la korpo kaj la sango de Kristo, enu kun li kunĝuantoj en la dia naturo. Per Kristo nia Sinjoro. Amen. La Sinjoro estu kun vi. Benu vin la ĉiopova Dio, la Patro, kaj la Filo, kaj la Sankta Spirito. Amen. La meso finiĝis. Iru en paco. Al Dio estu danko. Krist' ĉe l' marbordo ekstaris serĉi homojn, postsekvi lin pretajn, por kapti korojn per Dia vorto. Sinjoro, jen vi, mi nek rigardis via buŝo, via tono nek diris. Króciutkie ogłoszenie do wszystkich pielgrzymów zgromadzonych w kaplicy Cudownego Obrazu. Przypominamy, iż kaplica jest pomieszczeniem zamkniętym, więc obowiązuje nas osłanianie nosa i ust maseczką. Przypominam, że osoby prawnie zwolnione w razie kontroli muszą przy sobie posiadać aktualne zaświadczenie lekarskie, że takiej maseczki nie muszą używać w pomieszczeniu zamkniętym. Osoby zaszczepione również są zobowiązane do zakrywania nosa i ust maseczką.